baai luɔi, acie raan nɔŋ ke juëcke, cie raan cï jak, acie raan cï kuɛth thok. Raan ë panden ta, raan ë tiɔmden ta, wakɔ̈u të cïn ca kök juur. Oh, nawa. Oh, nawa. Madiŋ Bor abï jut nyande. Wɛ̈t raan luel Deŋ Nhial kë piɛth abï tuɔl Bor, ë kën lueel raan bï en looi. Acie tïp, acie moc, raan ë tiɔmden ta. Ɛn, an ka ye cɔl Mayɔm Ateny Wai, an ke Secretary General of Bor Community. Wɔ cï bɛ̈n ëköölë, wɔ tɔ̈ Cuɛi Kër, Nyicak, kë cɔk wɔ bɔ̈ ëköölë, bu lon cï looi Cuɛi Kër bu bï dɔm, ku bu nyuɔ̈th paan Bor kë cï looi ë runë. Ee kënë, kuany ë cök, run yic wäär pɛɛi 3, pɛɛi 4. Wɔk aake cï cath payam mat kuɔ yiic kedhie, ku yökku kɔckuɔ acïn dɛ̈ kony wɔɔk ke bu pur, bï raan ëbɛ̈n bï pur bï lööm. Acï kɔckuɔ acï piŋ apiɛth. Ku yen ke lɔŋ ë dom kɛ̈ɛ̈c wɔɔk thïn, akë cï rɔt jäl looi yïn paan Bor, yak ke nyou, ke ka cï ke pur ka. An tɔ̈ tën kënë wan Honorable Ajaŋ Aliɛɛr, a member of Jonglei Legislative Assembly, ku an tɔ̈ tën kënë wan Sultan Garaŋ Athiäk. Ke ka kɔ̈k ë paanë, abï laŋ wɛ̈t bï lueel, bɛ̈n cïn wɔɔk bɛ̈n, ku yen ke kë ciɛth wɔɔk ke kënë. Yen ke yen, yïn ca leec yïn Mayɔm. Can cïn cath mɛnh baai, ë cath bï paanden cath në piath ku në rɛɛc ë ka cath. Yen kɛn ye cɔl Jɔn Garaŋ Athiäk Ŋɔ̈ŋ, an ka muk Kolnyaŋ payam, tɔ̈ Madiŋ. Man jäl ɛn jam, ɛn jäl jam paandiɛ̈, ɛn ë cï bï ciɛth rap wäär bɛ̈ɛ̈i ɛn ë Madiŋ. Yen ke we ye kɔc paan Bor, puɔ̈r acï mïth akɛckuɔ acï lueel arëët në payam yiic ke dhïc ajam thïn. Kë tɔ̈ man yen ë jäl wɔ kɔ̈ɔ̈c, ë Nhialic ke yuku lɔ̈ŋ, yan bï Nhialic bï wɔ kony. Bï wɔ kony ë Deŋ, kë cuk pur, ɛn Garaŋ anɔŋ 33, ku kë cï ke nɔ̈k ë yak, yen ke ke jäl dɔm ëmën, ku na tunyke, ke ka ya yök ë ba kɔ̈r kɔc, kɔc bï ya tem, yen ke kërac dɛ̈ ke tɔ̈. Ku ka cie këde cɔk bɛ̈ɛ̈r ɛn bɛ̈n, ɛn jam ke we ye kɔckuɔ cï kök, ku yak kɔc ke pinynhom de Jɔŋkulei, or yak kɔc ke South Sudan, acïn raan, ku yak kɔc Bor, acïn raan bï dik abac, ee pur ka bï wɔ muk. Ɛn jam, ë ke ya lueel, piɛŋkë apiɛth, ku bäkë paanduɔn, paanduɔn ë dik, acuk cɔk piny. Kë cuk looi paanduɔn ku bäkë, ke ke yak ka dhiɛɛu wei. Ku acï paanduɔn acuk pur, ku ka cuk dam thar piny. Yen ke caŋ Bor, ee pur ya, Kolnyaŋ ee pur rap, Anyidi ee pur rap, Makuac ee pur rap. Ɛn jam, week, ke we kɔc Jɔŋkulei, ku yak kɔc Bor County, ɛn kɔɔr bï baai guɛ̈ɛ̈r yic. Ɛn kɔɔr bï baai guɛ̈ɛ̈r yic, bï paanda bï dhuk thɛɛrdenë. Yen ke ya baai kënë, acïn raan ë la dik röör, rök ke wɔ ŋuɛ̈ny, ku rök ke piɛth wäär lueel wɔ baai. Ëman ye wɔ dhiac ke wɔ ca roor buŋ looi, Bor ëbɛ̈n ye wɛ̈n ë dëu, acït ëman ë jö yen dëu. Ɛn jam abäkë ye wɛ̈n ke cuk ŋaany nɔm, ke wɔ ye kɔc ke Jɔŋkulei. Yen ɛn jam abä bɛ̈n, paanda ë dik, raan atem ëman ë Madiŋ, ku agut en bï bɛ̈n Kolnyaŋ, atem bï lɔ jäc yɔm ë ciir, atem. Jal ë ka ya këda, atem ëman ë raan, ëman yïn raan, ku cïn kë nuan ë yïn bär. Bär abï kɔɔr cualdu, ku ba jäl bï dhuk ba mïthku diɛ̈i. Yen kënë, we cak leec, we kɔc ke pinynhom, ku ɛn jam, ɛn Garaŋ Athiäk Ŋɔ̈ŋ ka, ɛn ke jam. Yen we ca leec, we kɔc cï wɔ bï caath. Wäär gɔl wɔ puɔ̈r, ë ca la ka cuk puur, ke wɔ ye kɔc ke Cuɛi Kër, ku yuk kɔc ke Kolnyaŋ, ë ca la ka cuk puur. Rɛ̈u diäŋ cï ca puur aŋoot ke liic, ku na ye runë, ku kony Nhialic cï ca la ka, ke wɔ bï pur raak Bor. Ya raak Bor aca la ca dhuaar aba la gut jal ë atem. Kënë aca tör ca yan jam, bäkë ba ye dik. Ba ye dik, nyuɔ̈m atɔ̈ cï man thɛɛrde, tɔŋ piny atɔ̈ cï man thɛɛrde. Acïn kë liu. An jam abäkë. Wɛ̈ɛ̈rkï paanda yic, yen we ca leec, we bï piɛŋ, we ca ŋɔ̈ɔ̈th man, ë man can jam aya lueel abä bɛ̈n. Yen we ca ke leec, we kɔc bï piɛŋ ë man köölë, we ca ke leec, ku we kɔc akuma baai, ka luɔ̈ikï baai, ja bï baai bï bɛ̈n, bï bɛ̈n rou. Cathkë, ke we ye mïth ke paan Bor, wäär tɔ̈ wɔ karëp yic, ë yuk lueel wɔ kën piööc, yen wɔ cï bï piööc wäär cïn wɔ yen paandan jam acɔk wɔ nïïm kër baai yic, ba kɔc cï piööc, bï baai caath, ku bï kɔc bï ke bɛ̈i, bï bɛ̈n Jɔŋlei, yen we ca leec. Kë tueŋ, an cɔl Jaŋ Alir Jɔk, an State MP, Jonglei State Government, an Mathel Kolnyaŋ, Mapiööc Cuɛi Kër. Në köölë, ke kɔc dhuɔ̈k ka lɛc arëët, aa kɔc ke Association Bor County, yen mu Aŋɔŋ Kuɔl Tiir. Ku në ye man köölë, bil wakala de bɛ̈ny Mayɔm Ateny Wai, Mayɔm Nyɔk, ku jɔl a BOS, ke cath kenë wɔɔk. Acä dhuɔl lɛc në kë cï ke bɛ̈n, bï röt dak wai kɔc ke Cuɛi Kër, wïc kɔc Kolnyaŋ, wïc kɔc paan Bor, bï ca piŋ kɔc kɔ̈k cuk ke dër. Ɛn jam në ye köölë, ke baai ë riääk, ku ka ye raan yen ë juëër, ma ye raan ë juëër, yen ka tɛ̈ wɔ kɔ̈th ënë, ke dom calaai. Ka na dɛ bï raan lueel bï ŋö pɛɛi, ya pɛɛi 9 ku ye rap jai kën ɣer, aa rɛu pɛɛi, ka rɛu tɔ̈ wëriɔu, aa cɔl cala. Ku rɛp kɔ̈k ku ya rɛp Bor, abuk bal yök le rɔt cuɔt tueŋ alë, le wala yï Anyidi, yï Baidït, yï Makuac, yï Kolnyaŋ nɔŋ tök. Ku jɔl ë, ke raan Bor aba ŋïn, na ka na ye raan bï naŋ ba nhiaar, ke ka ba nyic kɔc Bor aa röt dhuɔ̈k cinken. Apur, ku ka tik röth. Na wɛ̈t ba mar thïn aya, në nïn tueŋ, acïn baai cïn riääk, go kɔc aa kɛ̈r ɣɔn ke UN yiic. Ke kɔc aa jäl lɔ, lueel kɔc aa lɔ yïk miöt, go kɔc aa thiëëk, ku lueel kɔckë, yïk cam nɔ kɔc juëckä. Go raan dɛ̈ kën ë deet yic, go lueel yen yic cien, go lueel kɔc ka pur ke yïth, go lueel pur ke yïth, go lueel na cï rap piŋ aka pur ke tënë, aka tek tënë UN ka lɔ. Alë ka lɔ. Go raan gam lueel ye Bor yïk pur ke yïth. Guɔ man ɛn ë jak ɣɔn piɛŋ ɛn ë awɛ̈r cït kënë. Ku wɔ ye kɔc Bor acuk bï man yen, ka cuk wɔ ye jam, ku kɔc aa pur në runë. Acän bï ŋïn wɔ ye pur wakɔ̈u, wɔ cï pur wɔ yïth. Ku miëthda ayuk looi, ake riääk yen ke insecurity ke wɔ cï pur. Ku man cï wɔ ye gam, ayan ë kɔɔr në run bï bɛ̈n, bï kën bï wɔ̈ɔ̈r. Ku na nɛŋ raan piŋ en në ɣɔn mei piŋ en ke thïn, ku cï wɔ bï der wɔ kuɔny në puɔ̈ɔ̈r, ke yïn kony wɔɔk në kë cɔl ba material support bï bɛ̈i naŋ raan bï pur. Raan ruääi kë jam në pur, ke kony puɔ̈ɔ̈r ba wɔ pur. Ku wɔɔk wɔ ye pur traditional mean, ku ke ba juak yic man ke machinery ake bɛ̈i. Anɔŋ kɔc cï ke leec në tueŋ, cï makanat cï ke bɛ̈i. Makanat kä kek ayen ke pur. Adom të bä kɔ̈th ë pur geeth. Ku kɔn aɣön kɔ̈k cï ke pur në kɔc cin në puɔ̈ɔ̈r, yek raan nhial tuk pur. Atɔ̈. Acïn kën ba pur tɔŋ piny ë pur. Raan wek pur taŋ ë cɔl aŋoot kë, ku raan wek luɔk ɣön tök cïn luɔk thïn abäk ba ŋïn ala miäk duur. Ku nyuɔ̈m ë tɔ̈. Këriëëc ëbɛ̈n ye pur pan Bor, atɔ̈ ka bä ŋïn. Ke tiëŋ ë wenyïn ku acä bï ŋïn kënë luel. Abä ŋïn ke cï, ke demonstration abï nyuɔɔth. Ku cï man kɔc ke Bor County Association, acï kɔcken ke pan Bor, acï ke yɔ̈ɔ̈k bï ke cä jau, bï ŋɛk dhiɛl a independent. Acän kë ye looi, yen ke yic arir, ku kë ye thiëc na raan dɛ̈, ee yï dhuɔ̈n niɔp. Wɔɔk në runë, ke wɔ ye kɔc pan Bor, ayuk lueel yen këriëëc ëbɛ̈n, abuk them në luɔi. Ëlë kë cï tɔ̈ cï raan lëu ka cuk bï looi, ku wɔ bï kakuɔ pur. Dɛ̈ ya panda acï dik, akuma Junub acï wɔ yiɛ̈n cäär. Ë cärë, ë wɔ mär wan ë Junub, ku wɔ mär wan ë East Africa. An, ëbɛ̈n ɣɔn tɔ̈ ciëën ëbɛ̈n kë cɔl region, acï lɔ thök kenë wɔɔk. Akën anɛŋ kë kɔɔr raan, ka buk ya yöönë, ku ka luɛɛl aya, ya cär cï bɛ̈n, duku röt gɛi yen, na gɛi röt yen, ke wɔ ya daar röth. Buk ke kuany a looi ku ler ku ye kɔ̈u, cän bï ke ya ɣɔɔc, ka cie buk ya ɣɔɔc tamatim abëë Uganda, ku muth, ku jël a bathal, ku ananas, ku jɔl a kɔ̈k thii kɔ̈k ke bɛ̈i. Aluɛɛl ke kuɔ wën atuɔnyda, yen kɔc pur mɔ̈i, ka pur wëër, wël kuɔ nïïm buk yen, këde cɔl domestic product, buk ke looi, ago organic food, abuk produce wɔ kɔc ke Bor County. Ee kënë, ayan aluɛɛl röt ke cär arëët, ke röt wën kuɔ, buk cämda buk ya laar cär thok buk ya ɣaac. Kaka, kek aa lɛ̈k wek, ke wek kɔc paan Bor. Ke ɛn Ajaŋ Aliɛɛr, alec association, ku ɛn niabatan an akuma de Jonglei State Legislative Assembly, yen ke lɔnda ke wɔ MPs, ayuku lueel buk kɔc kuɔ ya yɔ̈ɔ̈k, ku themku buk röt luɔ̈ɔ̈i, ku buk kɔc në cök kuɔ apɛi. Akuma de state, alecku, ku akuma ma Salva Kiir Mayardit Juba, alecku, ku kë jäl yim aya, the both parties, state ku jɔl a national, wɔ kɔɔr security bï dhiɛl maintain, bï kɔc kuɔ bï naŋ free passage, ku bï naŋ access në käk luɔi, kaka aa liɛm keek bï dhiɛl tɔ̈. O raan baai luɔi acie raan nɔŋ ke juëcke, cie raan cï jak, acie raan cï kuɛth thok. Raan pande. Ee yen, we paan Bor, ëkööl piɛth. Piɛth në wɛ̈t töŋ ya gut kë luɛɛl. Ku ya lueel kë Bor nuan ke kën ke gam. Ku na cï gam ke loikä, ku lɔn wɔ cï la cath baai, ku cɔlku baai, ku ka jam ɣäm baai, ku gamku, ku matku na de ke baai, të le yïn gɔl, ee gɔl ë dom. Na cï domdu ca ye puur, ku cï Nhialic kony, na mïth diäk yök ke thïn, ke runë, ke pïm ke looi, të yï raan wën cï guɔ̈p mor, na yï raan mor guɔ̈p yï loi pïm, ku loi baai aya. Aman në wɔɔk phase one, ɣɛm baai ayuk yök cï rɔt lëu. Ku acie wɔk wedhie, wɔk cï röt involve thïn. Anɔŋ kɔc kan daai, yöŋ loi ke kɔc cï ŋɔ̈ɔ̈r ke. So we Bor wäär cï ŋɔ̈ɔ̈r, cie gam na de ke wɔ panda abu ɣau, ku abu ɣau dum. We yï kë piɛth acä looi. So yï raan mec, ba jäl guɔ tïŋ video cï tënë. Na de ke phase one acuk looi, ku alë ba lueel Nhialic wɔ kuɔny acuk looi successfully. So yï raan gääu dun be döŋ wei, juëc rɔt, can run bɛ̈n, të cuk looi abu juak. Të cï döŋ wei, yuku yök kën ku tim abï rɔt lëu. Kënë aŋɛ̈ɛ̈r kɔc Bor kedhie. Aŋɛ̈ɛ̈r kɔc Bor kɔc tɔ̈ tënë, aŋärkë. Gɔl kɔc wën yuku lööm ke ŋäär wɔɔk akuma yic. Cï man General Kuɔl Manyaŋ, cï man Makuën Luɛɛt, man Deŋ Tiɛl Ayuen, all the members ke parliament kedhie acä ke gut kueer rin. Yen ke caŋ kɔc kuɔ, tɔ̈ ke ke bäny ke baai, cï man paramount chief, ku deputy de, head chiefs kedhie, executive chiefs ku bomas, ku jɔl a bäny, acï gam. Acï diäär, acï gam, diäär anɔŋ dum. Röth thiik aŋäär en, röth thiik apur arëët. Aman alecu keek. Yen ke caŋde, kɔc kuɔn wën tɔ̈ akuma yic, aa röt ŋuɔm aya. A lɔnden acï looi, ku acie kek kedhie. Nɔŋ kɔc cie gɔl, ku acï them acï looi. Ee kënë ayï wɔ nhiaar na de ke baai, yï thiɛɛr baai ya, e miëthdu. Ku ayï ku lueel, e lueel ɛn raan cïn miëthde cï röörde, cie jam. Cam ba jam kë rïïr röt, ba jam in open, ba jam in liberal, e ba naŋ miëthdu. Ku kënë ë rɔt nyuɔɔth man na de kë paan Bor, kë yen jam, kë cök röör, can miëthde lë bï looi yen ëtök. Ku acï kɔc diääŋ cie kënë cï looi, acï looi apiɛth. Ayuk kɔɔr run bɛ̈n, ke wɔ dhil röt maar thïn wedhie. Wek kɔc diaspora, we lɛɛc keek. Ka Satan bɛ̈ny ë yïn kuany, ë ya helping, ë raan cï pur, kënë kɔ̈kke, kɔ̈kken tɔ̈ kënë yen dït. Kɔc kɔ̈k acäk bï lueel acie ŋɛk ë apur through paanden, alec ke kɔc tɔ̈ diaspora kedhie. Because nɔŋ raan cï fuel bïn puɔ̈r looi, cï makana juur. Të thiin cuk puur, ë less than 10% paan Bor ke cï puur. Ku manë anuan wɔɔk ë tem nɔŋ challenges. Kɔc tem ke ali. Can acu underestimated number kɔc bï pur, ayuku cɔl bï tom gɔl kɔc diääk. Ku kɔc ke jäl akɔ̈l, but acï Bor acï gam ku ala thïn ke juëc. So, tem manë, ë problem. Tem kɔc nuan, kɔc juëc aa ŋɛ̈c jam dhatu rap. Abï coi domi, abï coi dumi. Yen dï ku plan da, next year bï a better. Whether ye puɔ̈r, ye punden, ka bï ke bɛ tiit, bï ke tem. Ku të ben ke tɔ̈u thïn, kɔc kɔ̈k man abï storage ke nuan bï kaken bï ke tɔ̈u nɔ. But acuk lööm ke kärɛc ke cï rɔt looi, ayuku luel ke ke piɛth. Can a ca surplus ca yök, or këda bï nuan kë ca them ba cuɔm piny, abï nuan, ka yuku yök ke positive. Abï wa yiën a way bï wa planning, bï wa plan kɔ buk looi, buk looi apiɛth. Wek kɔc diaspora, wek cï wɔ kuɔny gïric ëtë wën, ku ke cam bï wɔ ke thiik, akɔɔr ku manë ba jäl kony ka ben ke agriculture ben ke yen strengthen panda. Ku na ler bï rɔt piŋ manë, kë raan dɛ nɔŋ woŋde nɔŋ run kë cie cam abiöŋ, ku adiäŋ tɔ̈ Bor man abï abiöŋ abï ke cam. So yïn raan cie cam abiöŋ, këde bɛ woŋdu cɔl thith abiöŋ, ba ke bɛ̈i run ëbɛ̈n. Ku en ke ɣäm panda kënë. Röth thii anɔŋ challenges. Challenges atɔ̈, but akë piɔ̈ɔ̈th riir. Rok cï caathic. Aman jur jäl tom bɛ̈n, tom rɔt tɛ̈ɛ̈m ëtök, ku akën bɛ ayiɛl yiɛl cï kɔn. Can cï nyin adek rok, wun rok. Ë roŋde kɔɔr bï claim, bï dhuɔ̈k ciëën ke roŋde. Ana yï raan dɛ pei, ke ba ya nyïïr roŋ le rin thïn ë roŋ nɔm wun. Ku kënë cï röt thiëëc cï luɔi apiɛth ë runë. Ku akɔɔr ku week wedhie, kïn amuny Bor tëdun tɔ̈ yïn thïn, ba yï cin mar, bï kek kɔɔr ke bï kek supported. Mïth, raan alëu luel yöŋ cïn kɔc pur man ë quality kë kɔɔr, thaak acie quality kɔɔrku. Ë buk kan nyuɔ̈th kɔn ade wɔk wɔ nɔŋ mass production. Ku quality, ku varieties, ku mïth kɔ̈k ke cie ke pur, wɔ ba wa scientist abuk ja thiëc. Dunë ke gɛ̈ɛ̈k cï agronomy looi, cï vegetable cï looi, cï tim cï ke looi. Ë high time, yïn raan nɔŋ that knowledge, nɔŋ that capacity. Anyiɛɛi, acäk nyïïr rin, lakin atɔ̈ Bor. Can acïn të ye nyin töŋ Bor ë liu, raan lëu paan Bor ku kony, kë lueel, ku kë tɛɛr, ku jɔl a kë looi. So week, jamdiɛ̈ ba cɔk koor, wäär, aba lɛ̈k week an kën ke dom yic. But wala thïn wën ke ŋɔ̈r kënë. Bäny payam anɔŋ kɔc cï lɔ ku anɔŋ kɔc kën lɔ. MPs anɔŋ kɔc cï lɔ ku anɔŋ kɔc kën lɔ. But kënë ëbɛ̈n, ë program paan Bor, acie program Bor community. Ë program da wadhia. Tɔ̈ no, tɔ̈ America, tɔ̈ Canada, tɔ̈ Australia, yïn tɔ̈ thïn, yïn cï pur. Raan kën pur de tääu thok piny, ë wɔk encourage, luel ke barnamij piɛth. Wek cä gam këlɔn can ë cu looi live. Ku wek wedhie cä tïŋ. Ku feedback wɔk bï a yök bï a luel ke piɛth kë cï rɔt looi. So wek wedhie wek lecu keek. Ku raan wäär cï leec cï liepë, or cä kɔc cä cin mäŋ kɔc can bï kën bï looi. Akɔɔr ku door daai cï bï bɛ a pa daai. Bä rɔt mar thïn. Ku buk kënë, buk looi. Në wɔɔk, akɔɔr ku buk muɔ̈th thïn. Na de ke wɔɔk, ke wɔ ye Buɔɔr, wɔ lë bï mïïthkuɔ, alë buk ke looi wɔɔk. Ku wɔ lë buk yic thiɛɛda, yic thiɛɛda ë bɛ̈n nɔŋ kɔc kueth, yic thiɛɛda cie bɛ̈n nɔŋ kɔc ŋɔ̈ŋ, or kɔc nɛ̈k cɔk keek. So yic thiɛɛda nu ku lueel, ë because Nhialic cï wɔ yiën piny, piny piɛth cï man cï wek tïŋ, cï wek rap tïŋ, cï wek tɔŋ piny tïŋ, cï wek calë tïŋ, të cïn ë puɔ̈r thïn. An cï jam nyïth kɔ̈k, cï jam woŋ, an cï jam län tɔ̈ roŋda, an cï jam rei tɔ̈ tonyda, an cï jam tiim kɔ̈k yï wɔ ke pïïr tɔ̈ roŋda. Kë cï jat döŋ, kɔc diääŋ dhiac ke cam radɛɛk, radɛɛk de nïk cɔl wer, ka buk dhiac ke lui discourage. Yes, nɔŋ thaai kɔc ke nyïn gäät, nɔŋ thaa na cï luɔi cï thök, cï kɔc pur, cï kɔc tem, akɔc amit piɔ̈ɔ̈th, ka nɔŋ kakë pol bï jäl tɔ̈, kakë yï wiir, yï diëër bul, jël akɔ̈k dhëëŋ wën ye ke looi, aa jäl bɛ̈n, cïn cï pïïrdu aca cɔ̈p piny. Wɔ UN yɔ̈ɔ̈k wula, yïn UN. Ee döŋ nïn diäk ku bï yɔ̈ɔ̈k bär, kɔc mïth kuɔ ke, bä ke la yiën kɔc cie luui. Ku kënë akɔɔr wɔ wadhia, wɔ ye Bor. Acïn kë dït ba lueel, ba lueel mabruk, wek kɔc cie kënë ŋɔ̈ɔ̈r, mabruk paan Bor. O raan ba luɔi acie raan nɔŋ ke juëcke, cie raan cï jak, acie raan cï kuɛth thok. Raan panden ta, raan tiɔmden ta, wakɔ̈u të cïn ca kök jur. Oh, nawa. Oh, nawa. Adiŋ Bor abï jut nyande. Wɛ̈t raan luel Deŋ Nhial kë piɛth abï tuɔl Bor, ë kën lueel raan bï en looi. Acie tïp, acie moc, raan tiɔmden ta, raan panden ta, wakɔ̈u të cïn ca kök jur. Oh, nawa. Madiŋ Bor abï jut nyande. Ruɔ̈n Bor cï rɔt kuɛn ke tiŋ Bor ë mam, tiŋ koor ku tiŋ dït. Mɛn Bor ke dhil cär yɔu, tiŋ Bor ke kuiir nɔn thok. Acï dhil bɛ̈n ë thök man cï nyan Bor nöm la wɛl baai. Oh, nawa. Wɔɔk, wɔ cï bɛ̈n Kolmarek, yen ye Alɔŋ Abɔ̈ dït. Kë cɛth wɔɔk ë follow up program dɛn ɣɔn cuk gɔl ë ɣɛm baai. Kënë ke phase one. Phase one acuk lueel abï gɔl puɔ̈r rap. Phase two abï dhil tic ku bï kɔc lɔ kɔc bɔ̈. Fa yen wɔ cï bɛ̈n Kolmarek, wɔ cath wɔ ye Bor community leadership, wɔ në MPs kuɔ. An tɔ̈ tën kën Honorable Peter Wal Athiu, who is a deputy chairman, Doctor Aŋɔŋ Kuɔl Tiir. An cath tën wɔn Honorable Ajaŋ Aliɛɛr. An cath tën wɔn Honorable Buɔl Lual Mayen, Honorable Jesus, Honorable Mabil Aliɛɛr. Ku jɔl a CA, yen man yen e yuku tën kënë. Yen ka bï ya, yen ka bï lɔŋ dït, yen ka bï thiic alɛ journalist. Raan thiin ë cɔl Rɛ̈c Jɔl, man cï piɔ̈u riit bï rëër paanden Abɔ̈ dït. Bɛ̈ny Röthii, ku jɔl a bɛ̈ny BCYA Bor Bul, en ke representing BCYA Bor. Agut cï tënë kan bï Honorable Peter Wal aba pär bï laŋ kë lɛ̈i paan Bor. Ziara de cuba bï looi, bu baai bï tïŋ, ɣɔc tek wɛ̈ɛ̈r mac thok, na de këër thok. Almost wɛ̈ɛ̈r moi, ɣɔc cï tën wek jɔlë. Wek ba cieŋ ke cu tɔ̈u ke barnamij number one fi Bor community. Wak piak executive ka dhuk baai ke number one. Kɔc diäk cï piɔ̈ɔ̈th riit, cï bɛ̈n, cï wɛ̈ɛ̈t agam, acuk ke yök. Gɔc rɔt në baai dït, abuk ɣet tënë, Abɔ̈ dït tënë. Ke piac abï tïŋ ni adum dït cï ke pur. Dum dït arëët kɔc apur baai kɔ̈u, yï Pathuyith, yïn tɔ̈ cäär yic, dum ayek tiɛŋ ciëën. Lɔŋ Ayan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, dum ayek tiɛŋ ciëën, ke caŋ baai dït. So, kɔc cakë piɔ̈ɔ̈th riit, ku ke bï kɔc bɛ̈n ciëën bï cäm kan secure. Aca cäm secure raan acä bɛ̈n, ku acï them bï bɛ̈n. So, të atiɛŋ en, part of program dan ta resettlement, bï kɔc dhuk baai, ë rɔt gɔc already by securing food. Man ë kɔc ke run bɔ̈ kënë, depending on UN or international assistance, acï bï diɛɛr arëët. Ku yeku lueel, we are depending on our own work, our own cultivation. So, kɔc cuk yök baai, aye resilience, akɔc ril piɛth arëët, ku arɛ̈ɛ̈r, whether yeke kɔc dïïr or yeke röthii. Na cï man cath wak ën hasa röthii ba dïïr ka wak gäm protection, wak yiëk transport, ku wak yiëk security. Ŋic caŋ röthii acuk ke yök tɛ̈n ya. Fa ee kë piɛth ba nyic that barnamij ɣɛr cuk gɔc. Ku barnamij da wɔdhie, wɔk ku week, ka tɔ̈ ɣer, that ka dhuk baai. These issues called displaced camp kënë, Anɔŋ ë lät, anɔŋ ë dhal, anɔŋ ë bï kɔŋ ŋɛk dhuk paande. Abor aliu ë run. Ku rɛ̈ɛ̈c tɔ̈ toc. Ba ke thiin ba lueel, ban we muɔ̈ɔ̈th, ku cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, ku kɔc tɔ̈ diaspora, ku ba dhiac wo kony wɔk in this regard. Thank you. Honorable Jesus Panther, an mɛnh Jalë, ku gɔl ë run wäär, wɔ ka ke cath barnamij ɣän baai. Can cie wɔ cath këlɔn, wɔ cï baai cath ëbɛ̈n, ku wɔ tïŋ paanda lëu bï ɣau. Ku yï kɔc juëc ayek lueel ka cï rɔt bï lëu. Lakin leadership of Bor community, ku jɔl a MPs cï bɛ̈n, acïk bï confirm ëköölë, baai abï rɔ. Ku ka loi röt baai, acäk tïŋ wɔ nyiɛɛi bɛ̈l man thiɔ̈kë. Ku të tɔ̈ wɔ thïn bän, ë Jalë, këden ya köl marɛk, yen ka jɔ wɔ tɔ̈ thïn, wɔ tɔ̈ Jalë payam. Ë ye nyuɔɔth that paanda tɔ̈ tëde, acïn kë tiam wɔɔk. Ku ayuku lueel ëlä, baai acïn ë cɔk. Rau ke ca tïŋ we Bor community, wɔ naŋ rɛ̈ɛ̈c të thiɔ̈kë, acie kë ber lueel. Ku jɔl a kɔ̈k thii kɔ̈k kuɔn yen wɔ ke pïïr. Kënë ayuku lueel paanda ɣam na ye run dɛ̈ bɔ̈, ka kɔɔr bï wɔ thäär mär, buk ka piɛth tɔ̈ paanda, buk ke bï enjoy. An cï piɔ̈u miɛt arëët, cï kɔc ke paan Bor cï wɔ neem në ye man köölë. Ɣɛn rin cä tueŋ, an ë cɔl Paulino Madiŋ Luɛth. Paulino Madiŋ Luɛth Rɛɛc, an ë mony Abuɔdit, ku an tɔ̈ kan ë CA. An ë ka tɔ̈ boma ë cɔl Kol Mërek. Ɣɔn bï wɔ bä ke puɔc ë nïn 5, pɛɛi 12, në 2022. Ke bï wɔ baai, ee ku buk kɔc buk ke bï nyuɔ̈th ke mukku. Ee ke mɔ̈u ee ke cɔl rau, ku yen ee rau ë cɔl bɛ̈ɛ̈r. Ku bɛ̈ɛ̈r ë rau yï dït cam arëët, ku bëlkë, lakin ë man thiɔ̈kë, baai ë wɔ loor aka cïn dïn cie cam. Acïn dïn tɔ̈, aa diɛɛr ŋuan nɔŋ yï dïn ë cɔl Kuere, ku jɔl a Gak, ë diɛɛr kaai ke lëu në tiɛɛr. Wek kɔckuɔn cï lɔ bara, tɔ̈ cï ke woi cök, kɔc tɔ̈ në Uganda, kɔc tɔ̈ në Mingkaman, kɔc tɔ̈ në Mangala, aya lueel ya bäk ke manë ku yïn akuma de Junub, na akuma de Jonglei matkë we cin, ku dhuɔ̈kkë kɔ̈k we ciëën. Buk cɔk buk bï cɔu në pur buk ya pur. Kë wɔ cï röt gël ëmanë, wɔ kɔc diäŋ cï bɛ̈n Kol Mërek kënë, wɔ cï dum pur dum ke 25. Dum ke 12 aa dum ke rap, dum ke 13 aa dum ke anyol. Kɔc ke pur anyol aake cï piɔ̈ɔ̈th riɔ̈ɔ̈c ë luel adït abï kɔc cam. Kë Nhialic kɔɔr bï ŋɛk bï dhuk paan adönyde, ee wɔ bï kony aka kën dït ke cam cï man mɔ̈u ɛn rau acïn nɔm kë cï dït cam acïn miël. So ɛn jam alɔku dhuk baai panda, panda ë wɔ loor, ku pei ë dak në kɔc. Pa an cï kɔc muɔ̈th kɔc dït ke Bor community, ŋɛ̈r bɛ̈ny wala thiuke, ku Mayɔm Nyɔk, ku jël a Mayɔm Atɛ̈ny, ku MPs kuɔ kedhie, we ca ke muɔ̈th në rin ke Nhialic. Arë Jɔn Mayɛn, an muɔny Abuɔdït, an muɔny Pagɔl, ku an leader de Jalle Payam. Ë lɔŋ de youth de tiɛɛr röt thii, ku tiɛɛr kɔc dïr. Wek kɔc ëbɛ̈n, we mäth keek ëbɛ̈n, ku ya kɔc ëbɛ̈n ke Bor County, ŋɛ̈r bɛ̈ny wäl keek, ku jël a secretary, ku jël a MPs ku ëbɛ̈n, ku leader de youth, ku kɔc ëbɛ̈n kenë keek ëbɛ̈n, aɣet cï röt thii ke nhiäk ke bɔ̈ kenë Biöör Mayam Baidït, we ca muɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït ëbɛ̈n. So, kë lë ba lueel, ke we ye kɔc ke Abuɔdït, akan gɔl në week të yen kɛ̈ɛ̈c thïn ëmën köl ë tër Abuɔdït. Ku kë cɔɔi ye ke kɛ̈ɛ̈c thïn, kë cɔɔi ye tɔ̈, ee kë looi bɛ̈ny wäl athiu kenë MPs, ku jël a Mayɔm Atɛ̈ny, ku jël a Professor Mayɔm Nyɔk. Ë kölɔn kɔc aa nyuc, paan Bor ë nyuc në pɛɛi ŋuan, ku luel a kënë, akɔɔr bï ŋɛk lɔ në payamde yic. Lɔ ben lɔ payam yic, yï wɛn ë wɔ kony abï dhil aa ke bï dhil jäl. Ee raan ëbɛ̈n ke riaar. Ee kënë yen ka cuk bɛ̈n piŋ, yen ka nɔŋ nyuny, yen cïn wɔ nyuc nɔŋ rau töŋ yen kɛ̈ɛ̈c thïn, ke kënë kɔc cï lɔ bï dum dïr, ee ye kök ë kɔc. Ku na nɔŋ kë cït gëëth, kë ba ye nɔŋ run ke ŋuan kë tɛ̈ Abor thïn, ku ka cïn ë liëi, ee bɛ̈n ku cou noon wei, ku rau dïït, akɔc aa cï kök ë lɔ, aɣet ke dum thiikä, anɔŋ ɣɔn thii cï noon cï ke jɔr në wacin. So kɔc ke tɔ̈ kenë ɛn tɛ̈n, ke ke ye röt thii, ke Jalle, däkäl Jalle tï, ye gɔl wun Colit, ku jɔl aa këden cɔl Jalle Dakal, anɔŋ yic raan 73, ke ke ye röt thii ke ɣɔn ke yiic ke diäk. Në köl mär ë kënë, anɔŋ yic kɔc ke 47. Kɔckë atɔ̈ ba lɔŋ Gai Agɔɔt, aɣet ëmën thiɔ̈k ke röt thii ayök keek ke ke cï lɔ ciëën, anɔŋ pan akëm looi ë tï, aka bï professor dhiac ke le dɔm, aɣet cï muhandithin atɔ̈ ë kɔ̈u, ku ke cu nyuc yen ka cɔɔc ë looi pan akëmë. So ke kɔckë atɔ̈ abɔ̈ dït tënë, në duŋ Agal ke na Kuai Deŋ, anɔŋ yic raan 37 ke ke ye röt thii. Ku kɔc dït tɔ̈ kenë keek cï man daai dït cï rɔm alënë, aa kɔc dït tɔ̈ kenë wɔɔk. So we ca kek leec, wek kɔc ke abɔ̈ dït, ba la ŋën ë kënë. Ana ye run tï miäk, ke dum cï bï ba ya 25, ke ke ye dum tɔ̈ abɔ̈ dït, ke dum bï jäl aa 50 ku yïk 100 në rin ke Bɛ̈nydït. We cak muɔ̈th wedhie, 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 we kɔc kuɔn Bor ëbɛ̈n, ku jɔl aa kɔc ke Jalle. Kë cï leadership paan Bor looi, kɔc muk akutnɔm paan Bor, bɛ̈ny Muɔ̈ŋ Kuɔl Tiir ku Mayït Mayɔm ku Wäl Athiu, ee bï lon cï looi wäär keer bï tïŋ, ku bï kë cï rɔt looi ëbɛ̈n bï nyiic. Ana ye runë, ke bï looi adï, ku bï juak yic adï. Yen we paanda, kɔc diëŋ tɔ̈ baai, acï ke piɔ̈ɔ̈th riit, ku ka cï pur, ka ca tïŋ ëbɛ̈n acï pur. Anɔŋ kë cï anyuɔl puur, anɔŋ kë cï rau puur, anɔŋ kë cï tɔŋ piny puur. Ku yen adhiac ke dëp, apur lɔŋë, ku ka dëp lɔŋë. Acïn kë ye wɔ röt bï cɔl gum rökï, cï wɔ röt cɔl gum rökï, ku paanda piɛth. Yen ayuk lueel wulë, kë cï looi ë runë, ee nyuuth kë piɛth bï looi run bɔ̈. Cän kë ye gɔl, aye raan ë kuc ala yen kënë piny ë dëu. Paanda ë dëu ëbɛ̈n, ariäc ë lɔɔr ke ɣet, ë ɣet wärɛ. Ariɛl de jam ë looi, ayïn tɛ̈c ɣöndu ku jam ë telephone, ku cundu atɔ̈, raaudu aca puur, anyuɔl aca puur, ku kɔc adëp ke wërei. Yen ayuk lueel wulë, wek kɔc kuɔn tɔ̈ roorkë, cɔɔr run ë cɔk keek, bäk matku wacin wadhia, ku puurku ë run bɔ̈ goku paanda ɣɔ̈k, cïn raan ya dhɛ̈ŋ kë cïn nɔm baai. Ku ka cïn paan ë dik kë cïn cin tɔ̈ thïn. Aca tïŋ wäär cuk wala Jalle, ee ɣöm ɣöm ë dëu ëbɛ̈n, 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 kë yen liu bas, aa tiim ka cï abor ke nɔ̈k abor ke lɔnë. Ku na lɔ kɔc, ke tiim acom keek. Tiim abï com, aye run ë pɛɛi ŋuan, wɔ bï tiim dhil com. Ku tiim akɔɔr raan cï com, ke akɔɔr raan bï ye lɔ̈k apiɔ̈ɔ̈k. Rau ku cï puur, akɔɔr raan bï yen atiit, kë cï Nhialic ye kɔc kuɔny, acïn dït. Ku wäär ë kɔc diɛɛr ku lueel, ya Bor abï thiëk abï bɛ dhoŋ, acïn thiëŋ dhoŋ, aca tïŋ manë. Rau aluɔ, ku këriëëc ë dhök, yen ayuk lueel wulë. Bä kɔc kedhie mat kɔc kecin. Bï de ben cɔk kɔc nɔ̈k Madiŋ, bï kɔc cɔk nɔ̈k Mangala, kɔc abï cɔk nɔ̈k Nimule. Bär ye paandu la puɔ̈ɔ̈r, të cïn kur bä miu ku lɛɛr, ke yïn bär ye la pur, cï man kɔc pur. Ku miäk miäk ke jäl bɛ̈ɛ̈i, ke yïn cï ber bä ɣööc, ku yïn cï ber bä mam. Yïn bï raaudu bä jäl, ke bä jäl bï a kɔɔr ë mïläk. Na cï piny mai, ke rɛ̈ɛ̈c atɔ̈, mɛnhdu ajäl guɔ ya yiën tiit rɛ̈ɛ̈c. Ayuk rɛ̈ɛ̈c bä luööi, ago mɛnhdu kuën kë piɔl. Yen ke ke lɛ̈k wek kɔc ke Jalle wedhie, të tɛ̈ we thïn. Ku we mïth tɔ̈ ɣeer, kë bï raan aye nyuööc. Acie kul yom bäk wëu akur, bäk wëu akur. Kuötkë wëu kë door tök, ben ke la pur. Bï tractor kɔɔr, wala bï jaath kɔɔr, ku buk kɔc pur. Cän puɔ̈r kɔc cin ë run, acïn kë be lëu. Ku na bɔ̈ tractor piny, ke lɛn kap kap. Ë ka looi, cï man wäär cï we tïŋ, Many Deŋ. Ala ŋuɔc curuɔ̈ɔ̈n ë kɔc mïth tɔ̈ Australia. Yen ka kaar ke bï kul payam bɛ looi, abäk macuruɔ̈ɔ̈n we looi. Macuruɔ̈ɔ̈n kënë, ku lɔŋ kɔc piɛth tɔ̈. Ka ye ɣɔɔc, ë cak jäl ba ɣɔɔc cït cï man ɣɔn cï wa pur Jalle. Cual ë bï a ɣɔɔc 30, ku na ye Madiŋ ke ɣɔɔc 50. Purku, ku wëiku kɔɔk paanda, cän raan, ala raan cï bɛ̈ɛ̈i ë runë, akën pur. Ku na lɔŋ wënde, ku ka cï raan de pur, ë ka jal guɔ ɣööc. Yen kënë, yen ke ke lëk week, ba wedhie, bï kɔc ke cin maar, ku bï kɔc luui, bï kɔc aa pur. Wek cak leec rin ke Nhialic. O raan ë baai luɔi, acie raan nɔŋ ke juëcke, cie raan cï jak, acie raan cï kuɛth thok. Raan ë panden ta, raan ë tiɔmden ta, wakɔ̈u të cïn cä kök jur. O wunda wa. Kë cath wɔk cï man ënë cïn wɔk lueel ë videos ke nhiath tueŋ yiic, ee këdɛn wäär cuk gɔl wäär mɔ̈i, agut cï ruër thok ëhäm ë baai. Yen ka ben wɔk, yen ka cïn wɔk bɛ̈n acan bu kë cuk looi, kë cï kɔc kuɔ looi bu bï tïŋ. Wek kɔc bï la daai, We mïth Bor, acuk lueel kë lɔn baai aɣap. Alec kɔc baai dït të tɔ̈ thïn tën kënë ë Mathiaŋ. Ë Mathiaŋ ka tɔ̈ thïn Pathuyith. Ka ka dum adït arëët, aluelku buk ke cath yï ka kɔɔr thɛɛk ke 5, thɛɛk ke 6, acan buk ke jäl yök thook. Yen wɔ cï kɔ̈ɔ̈c ë dum thook, ku tën kënë, abën wɔk Honorable Bol Lual, abuk pär ke Bol Lual kën bɛ̈n ke Bul Anyaŋ. Yen ka bï jam nyin BCYA, bï laŋ kë le mïth Bor. Ku yïn paan Bor, bï kënë la tïŋ. Ayuku lueel wulë wɔ ye kɔc Bor community. Acïn raan yic thiɛɛr kë cï tɔ̈ paande, acïn raan yic thiɛɛr kë cie cam ë miëth ye puur. That is our message. Ku yen ke göl luɔi kënë tɔŋ wɔɔk. Yan ke Bul Anyaŋ Diŋ, an speaker BCYA. Yen nhiɛɛr cɔt lëu wɔ ke cï jäl, wɔ ke cï lɔ Jalë, wɔ ke cï lɔ Dukthar, ku wɔ cï lɔ bɛ̈n ëmɛn Mathiaŋ Buma, which is tɔ̈ within Baidit Payam. Wɔ tɔ̈ particularly Pathuyith, Ajiŋ, Gameth. Yen ka kɛ̈c wɔ thïn ëmɛn ke dum ka Gameth ka cak ŋëm wɔ kɔ̈th wek kɔc bï lɔ daai. Yen kë ba tääu ke, ajuɛɛr ciɛth wɔ thïn, ajuɛɛr thɛɛr wäär ɣäm baai wäär cï gɔl yaŋ nɔm Tuɛny Diŋ. Kɔc aake cï kan bɛ̈n ku luäär, ë cï kan bï neem ke kɔc pur. Na wɔ cï lɔ dhuk ke rap jäl ke ŋeec. So ayuku lueel wek kɔc kuɔn tɔ̈ aɣeer, ku wek kɔc tɔ̈ ɣön ke kemic cie wek ke thiëëc thïn. All youth, aluɛl na piɛŋkë ɛn, kë baai ë ɣau yen ka nɔŋ kë ke wɔi ke wɔ kɔ̈th. Ë practical yen ke ye wɔ cɔ bɔ̈ pilic. Ë bu nyuɔ̈th wɔ man adäk yen baai ë cieŋ kɔc atɔ̈ baai. Drone ku bï londe looi, ka bï cath aka bäl aɣoi, rap ei. Rap amec thäär aɣet cï Mathiaŋ. Ku të cï wɔ gɔl thïn ë cäär kɔ̈u Gameth. So ŋämkë we baai, ku ayuku lueel, tai roor acï piɛth we röt thii. Na nɔŋ raan tɔ̈ Madiŋ, ke cïn kë looi, ke we cakë puɔ̈r rap, cakë cï rɛ̈ɛ̈r awai. Man yen cï raan ëbɛ̈n jɔt, raan ëbɛ̈n ë lɔ tajir rɛ̈ɛ̈r awai. Aluɛl na ye run, ku ye pɛɛi 4. We youth, ke thamkë arëët, ba bɛ̈n baai raan cïn kë looi, bï pur. Rap ka ka tɔ̈ wɔ kɔ̈th ëmɛn acie rɛ̈i, yen ye dollar bɛ̈i. Cual raan we ya 150 dollar. So na nɔŋ cual ke 50, kï nɔŋ wëu këde. Ke ya luel a wek kɔc tɔ̈ kemic ya, ku piɛŋkë that message, wek kɔc pol wer ë kemic. Wherever tɔ̈ we thïn, ke we ye Bor, ke ya luel a baai ë ɣau. Ku yen ke londa ke wɔ ye youth, buk campaign looi bï kɔc dhil dhuk baai, ku bï baai bï cieŋ. Raan ë ɣɔu baai acie ya bɛ̈ny, nɔŋ wɔ ke wɔ ye Muɔnyjäŋ. Raan ë tai, cïn këden tɔ̈. So aya luel a wek kɔc youth, ku piɛŋkë ɛn, ku riëëukë, ke thamkë arëët na ya lɛ pen 4, ke dum bï ke yic dhiit, bï dum wär dumkë, bï tɔ̈ baai tënë. An Bol Lual Mayɛn. Ke ɣa cɔ bɔ̈, ke ɣɛn cath ë nɔm dït yiic. Ee kë ye yï ba en a honored, ba cɔɔl tɔ̈ ɣön ë lööŋ ë barlaman. Ke na cak maai taai cia cïn arabia, ke ɣɛn dhil rɔt. Ke ba lueel tënë, anɔŋ kë cɔl time. Time ka ca bɛ yök ke en bäär ë luɛl ë raan. Awär aköl ku yï man ku tomorrow. Aye raan nɔŋ program aye ke thɔn. Ke dhiak ke lueel ë rɔ, yen ka bäär yɔ, yen your well physical being. Akoor, ku time, ku ca ɣöön ka yen ë lueel thïn. We cieŋ. Cieŋ cïn time ye, cï time ë ɣöön, yen ke cieŋ niɔp. Në nɔŋ wek kɔc cï lɔ ɣön ke kɔc ɣer. Ëköl lɔn, wek ke ya cɔɔl ke wɛ̈i my tomorrow agenda. Yen ka jam ɛn thïn ëmën. Aye, aɣɛn jam wän week, na kuɔckë week ke we yok ke leec, agut en kɔ̈ɔ̈c wɔk tënë ke ɛn Bol ë lueel en. Ke I compare your support to the Jewish lobby, Jewish lobby in the US for Israel. Acan ka juëc cï wɔ them, ë ke kënë cï ya something else. But alë ba lɛ̈k we, ee yïn Michael Ayuen Kuany, ke yïn ë bɛ̈ny de kɔc ke ŋadï, kënë alë ba address to you, ku ba dhiëëc man adë ke recognition duɔ̈n de support is recognized, is given. Can time, ayen history, aye kɔc ke time, aye ke build, bï kɔc bɔ̈, bï ke luui adë, bï ke röt jɔu. I thank you very much. Wän kɔc ke ka kɔc jam thook cieŋda yic. Cieŋ anɔŋ kɔc jam ë thaarden, ku päl ke yen ye, in terms of service delivery and national building. Thank you very much. Ee yen we ca leec we kunum cï bɛ̈n, ɛn Secretary General ta Bor Community. Rin cän cɔl Aweŋ Acäŋ Gäräŋ. An ë bɛ̈ny youth Pathuyith. Wek aa rin cä kë. Kë tueŋ lë ba lueel ë lɛc ka lë ba yen kɔc cï wɔ neem, agut kɔc kën bɛ̈n, bë luɔi bï la tïŋ. Alɛc ke adë, ku ka mäth kek adë. Ee yen, wac ë puɔ̈r gɔl wär pɛɛi ŋuan. Wac ë pur ke wɔ tap. Ku kë ŋäthku, yen kek cï rɔt looi. Wa ke ŋɔ̈ɔ̈ŋ, adë ke, ë kë purku cä wɔ tap thïn, abï nɔŋ kë bï dhil kuöny wɔ në thaŋ bï bɛ̈n. Yen kek cï rɔt looi rɛ̈u kuɔm ënë atem keek. Man ë puɔ̈r, acuk gɔl acïn wɔ tim acu dhoŋ, ku acu bɛ puur, wac ë pur ke wɔ tap arëët, manë tɛpda acï bɛ dïr, cän rau ë luɔ, ku bil alɔ ke nyic, manë kënë ke an jam tɛpda acï bɛ dïr, manë kïn Mayɔm Atëny waai wën ë Honorable Buɔl Lual, ku Ustaz John Mayɔm Nyɔk, ku jɔl a kɔc cath kenë wodhie, Speaker, BCYE, we ca ke leec wodhie, we ca ke welcome. Paande Pathuyith, Mathiaŋ Bumba, Gameth Village, paanda Jiëŋ. Ka nuan wɔɔk, wɔ nɔŋ ka juëc nuan wɔɔk arëët, insecurity ë kë rëët tɔ̈ në wɔ arëët. Lakin kë yuk tɛ̈ɛ̈u tueŋ, Nhialic ayuk tɛ̈ɛ̈u tueŋ, Nhialic en kën wɔ röt gɛɛi. Wɔ nɔŋ ka juëc ke insecurity kë rɔt lëu në wɔɔk. Ëman pur wɔ rënë, wɔ pur kë wɔ tɔ̈ në riɛɛr Nhialic yic. Në ëmanë, kë wɔ cï pur, rap kakë, a wiëc deŋ ke manë, cän acïn kë kum keek. Ënë yen ka jäl ŋeer, ku yen kum keek. Kë tueŋ, wɔ cïn kë yen wɔ kum dum yen wɔ deŋ ke wiëc kë wɔ tɔ̈ bï ye bac. So na nɔŋ Bor community nɔŋ power lë ben jam kënë malazamat, bï wɔ kuɔny, ë ka wën yen wɔ kërëth, ben wɔ kërëth a kum de mi, ke kënë number one. Kë rou, wɔ cïn wal, cï man tɔ̈ wɔ në Nhialic ke kony wɔ, wɔ cïn wɛl ke pan akïm, wɔ tem tɔ̈ baai na cï raan bɛ̈ɛ̈i, ë kënë bï raan jäl lar Madiŋ, ku na cïn ŋö ler Madiŋ, dhadu ka tem jäl bɛ̈ɛ̈i baai tënë abac agut bï pial ë riɛɛr Nhialic. So, wɔ cïn akïm baai tënë, ë kënë, ë këde rou lë bï tɔ̈. Na ye kër cɔk acan ber jam, yen kë rau kë cï luɔɔ, wɔ cï ber jam kër cɔk. Man kë kïn Bor community, aka nuan wɔ arëët. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, we kɔc Bor community, cï bɛ̈n cï wɔk neem ë dum ë yen. Rin cän ka cɔl Jacob Biör Aliɛɛr, an ke Biör Maduk rin ka dany nyic. Ɛn, an ka muk gël rɔt, baai ënë, baai dït. Kɔ̈k ka kɔc cä. Ka loi kuek kedhia, ke ɛn bɛ jam ënë ëmënë. Ee kë ba dhiɛɛt. Abï ya lueel, ku na cï rɔt looi ka cï raan gäk, can baai, cïn wun yen. Aya raan cï rɔt gaam, yen ke ya wun yen ëköölë. So, kɔc cï lëu bï cie pur, të kën deet bɛ̈n. Kɔc cï lëu bï cie pur kën thukar bɛ̈n. Të kën wɔ miɔ̈c ë ka kɔɔr kueek, ke wɔ lëu bï röt tom gam cï man cïn ke kɔc ke röt gam bï pur. Ku wek wɔ kony ke wek kɔc kuɔ. So, kë luɛɛl ke wek kɔc baai dït. Ku yak youth në ye run yiic, ke kë cï kɔc kuɔn ŋuɛ̈n kɔc na looi në wenïïm tueŋ, yen ka ye kuany cök, ku yen ka ye kɔc piɔ̈ɔ̈th riɛɛr. Pathuyith manë, acï Patöök, acï nyuc paande, ë pur, ake pïu, cï puur thïn, Agɔɔk, ku Aliääp, ëbɛ̈n ku nyuc tï, Ajiëŋ, ëbɛ̈n ku nyuc tɛ̈n. Yen Pathuyith lɔŋ thiääk kënë wën thɛɛr. So, ke yen ŋa nyuc ya, ŋa jam lë, ba lɔŋda, acï lëu bï niöp ë run tää ɛn. Acï lëu bï cïn nyuäth, ke an cï dhiëth, ka kɔc ke rok ala ku tɔ̈ ke kuet man ake ya raan gäk. Ë kënë ka kɔɔr bɛ̈n dhuk thïn, thɛɛr ɣɔn ka ke röt laat, të yen ŋa niöp ba lɔŋden ka luel a ba lɔŋduɔ̈në, yeŋö yï looi thïn? Ku man ake puɔl aya kɔ̈k, nɔŋ kë bï raan ye raan, ke ka ye kuany cök. Kë luɛɛl ke, ke kɔckë, kïn ë Pathuyith, wël nyin, kɔɔr ba nyin wël, ka cï kɔc nyin aa wɛl thïn. Baai tënë, aa ka cï riëëc wïït, yï ka thii kɔ̈k, ke ka yïn kɔ̈k ke nyin wɛl thïn. Ku yï kë cɔl baai acïn raan ye nyin bɛ wɛl thïn. Anɔŋ kɔ̈k kɔ̈k jam raan däk ke gun të cïn raan tɔ̈m dhiëth thïn, ku ke gun të ben dhiɔp thïn, wɔ ke jɔ jam ya thɛɛr ke wɔ ye Jiëŋ, ku wɔ ye Buɔɔr, wɔ jɔ jam ya. Paanduɔ̈n Pathuyith. Athiek kë cï man ënɔŋ mony Pathuyith ka wär Aŋakuei. Ku Aŋakuei athiek kë cï nɔŋ mony Aŋakuei, ka wär Biɔ̈ŋ. Ku Biɔ̈ŋ athiek kë cï nɔŋ mony Biɔ̈ŋ, ka wär, yen ka dï ye lueel athɛɛr, ku të në jäl manë, raan ë la ku jiël ba lɔŋden, an jam luɛl awël ke we nyin baai. Cam ë baai riɛɛr, ke baai we nïïm awël ke kɔc ke wɔɔk manë ku yuk ku luel ku la wɔ ca tɔŋ piny acuk ayön. Ku yuk raan raanden tɔ̈ aɣeer, ke tɔŋ piny ka lɔ bï jäl, cï man a weŋ acie, ke cï ke yïn ke ye. Ke tɔŋ piny ka jiël acan të yök en wëi thïn, aluel ka bï looi ku thöl nïn. Yen ke cäŋ de na ler ku yök ma kɔc cɔŋ cït kë dac tɔ̈ baai dït në ma kɔc cɔŋ töŋë. Ku lok yök en, ë ka luel acïn wëu ajuëc acuk lëu. Piɛth yak luel bu baai cɔl aa wut, ku wanɔŋ piɔ̈th bu bɛ̈n baai. Ku akɔc cɔl ye yök të tɔ̈u wëu. Kɔc aa tɔ̈kë, ke baai ye riɛɛr. Yak luel bu baai aa riɛɛr dë man, na yök këdë, ku luel ku lë, mony Pathuyith la yup Pathuyith, kuany ku wɔ këdë ke cuk yök, ka cï le bɛ̈i. Ku na ŋa yur an, an kɔɔr ba kë, ba yur. An kɔɔr ba yur ke miɔɔr rɔt kɔɔr miäk köl. An kɔɔr bäny ŋadï kɔ̈u, ke miɔɔr rɔt bï miäk köl. Ka la rur rur ke ka yen kɔc ke luui thïn. Lakin we kɔc baai dït adë we lɛc kek acan we cï be la tai tai arëët. We cï la tai tai arëët, we cï be ciɛ̈t ɣön kɔ̈k. So week, wëlkë we nyin. Ku yak we yen käŋ bï käŋ jäl aa kuany cök nɔŋ wɔɔk. Raan töŋ cï bɛ̈n, yak cä thiekic. Në ka luui ke yen, ke kɔc aa jäl bɛ̈n nɔŋë, ka ye bï yök arir. Ku na ye yök amiäk bï raan adhuk. We cä ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. O raan baai luɔi acie raan nɔŋ ke juëcke, cie raan cï jak, acie raan cï kuɛth thok. Raan pande. Wɔ la bɛ̈n Jalle, wɔ cï bɛ̈n Baidït, wɔ cï tek Cäär Thar Mathiaŋ, wɔ cï bɛ̈n Baidït, yen ye headquarters Baidït Payam. Ee kën kënë ke ka dum cï ke pur Baidït, ba ke la tïŋ sura yiic. Wek kɔckuɔ, ke wɔ ye paan Bor, wɔ ye leadership Bor community. Wɔ cï röt gam ë runë bï baai bï ɣau. Ku ɣɛm ë baai ë amiɛth. Cän cath wɔɔk tën kënë, an cath ɣɔn ë Honorable Peter Wal, en ë deputy chairperson Aŋöŋ Kuɔl Tiir. En ke acting chairman Bor community. An ke Mayom Ateny Wai, en ke Secretary General Bor Community. Wa cath ɣɔn Honorable Members of Parliament, Mabil Alier, Honorable Bol Lual, Ajaŋ Alier, Jesus, ku jɔl a bɛ̈ny BCYA, en ku Mayom Nyɔk, en ke bɛ̈n da kënë Juba, wɛ̈r leadership Bor Community, abï Honorable Peter Wal abï lueel, ku bï bɛ̈ny Ruthii man yen cieŋ paanë, abï jäl jam ë puɔ̈r cïn kɔc pur. Ya, cïman cï we piŋ në wal adhu lɔŋ Jalle Payam, second time bu ba cath, pen dhïc wär jɔ mɛn pen dhoŋuan. Kë dït cu tïŋ baai në, kɔc a, baai yic naŋ kɔc. Kɔc tɔ̈ baai kaman apur, dom dït ca ke tïŋ tɛ̈n, acuk la yɔn Pathuyith, acuk la tïŋ Abuɔdït, agut Juet. So baai yic naŋ kɔc ëmɛn, kɔc diäk abɛ̈n ku anɔŋ activities, anɔŋ kä loi kek, ka bï kek röt muk cïman ë puɔ̈r. Kë piɛth apɛi ya, dom dït cï ke pur, aba ke tïŋ. Ba ke tïŋ në, khasa ënë fi Baidït ënë, around Baidït ëbɛ̈n ai dum. Yani, min bï dhël Madiŋ agut tɛ̈n. Ba ke thïn tɔ̈ wakɔ̈th kënë, matha dök rut kɔ̈u, dum ke, ku dum atɔ̈ agut mustashfa kɔ̈u tï agut la ciëën. Fa khatua piɛth, la tueŋ piɛth, bu naŋ cäm ë run, kɔc ca la dhuk ciëën. So kɔc bɛ̈n run ciëën nhiak, especially kɔc tɔ̈ ënë, families kën alë bï bɛ̈n nhiak ku yök cäm. So kë bï looi nhiak kɔc pur run, aɣöt ka bï ke yïk. Lueel kën ka bï ke jadadu, wala bï ke yïk min jadid. Na në cäm kan number one, ku jɔ raan jɔ settling jɔ looi. Fa wek bäkë, kuany kɔc kuɔn tɔ̈ baai, kɔc ril piɔ̈ɔ̈th tɔ̈ baai, kuany kek. Wek kɔc kuɔn tɔ̈ in diaspora, or kɔc tɔ̈ in inside Southern Sudan, we need your assistance to these people, acan bï a resettling back. So this is a main message with our Bor community, ë run. Thank you. Rin cän ke Honorable John Mabil Alier Mayen, an raan Baidït, ku an mony Aŋakuei. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt në cän cï wɔ cath. Ku na mit ku piɔ̈ɔ̈th ke wɔ aŋɔ̈th ke wek kɔc daai në wɔɔk ëbɛ̈n, ke wek kɔc ke paan Bor, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th aya. Ke wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt raan në ya raan të nɛŋ en baai. Cïman kɛ̈c wɔ ke nëmënë, wɔ cït wɔ cï ke bɛ dhiëth jiöndë, në bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n baai ënë ku jɔl aa ke cï kɔc kuɔ looi, cïman ke tɔ̈ në wakɔ̈ɔ̈thkë. Ke we yuk ke thiëc wek kɔc daai në wɔɔk ku jɔl aa wek kɔc daai në ke ka tɔ̈ wakɔ̈ɔ̈thkë, ke ka ke ka ye pïïr. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th run ëbɛ̈n, ë ka cï ber aa ke kɔc ke ke pɛ̈i, gɔl wɔɔk ku jɔl aa ke kɔc tɔ̈ në ɣän tɔ̈ ke thïn man kɔc tɔ̈ në displaced camps, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ ɣän tɔ̈ ke thïn cïman kɔc tɔ̈ Juba ku jɔl aa Bor, aa yök wɔɔk ëbɛ̈n wɔ naŋ dum kuɔ. Cïman Mayɔm ëmënë, anaŋ domde wakɔ̈ɔ̈th ënë ëmënë. Ku domde në, aye nyuɔ̈th nhiëk lueel yen domdiɛ̈ atɔ̈ ëtë, an, raan nɔŋ weŋ tök në ɣɔ̈k yiic, ke raan ë ya proud në yen. So yen aŋɔ̈th run ëbɛ̈n ke we bï naŋ dum ku wɔ wadhia, yak lɔ̈ŋ në ke kɔckë, bï gup pial, we cä ke leec. Thank you so much. The acting chairperson, Bor community, the SG, members of parliament present, youth leadership, and the chiefs who are not here. We'll get them tomorrow. I am John Mayom, as a person in charge of all projects of Bor community in the office of the chairperson. I would like to appreciate and tell you that this mission is very important, and again, it is in response to the call of the president, kicking poverty out of South Sudan through agriculture. This is what the government of South Sudan is telling us, and the community of Bor has taken up this call, and we are now trying to document and again give an accountability of what has been planned 2 years ago. As we speak in Baidit Payam, and again, this is now Manyadeng part. We are really appreciating everybody that has contributed. And for us to go ahead, we are again building resilience in Bor County, and again in five payams of Bor County, in Jonglei State. This is what we are doing. And again, this resilience will not stop. We want to make our people self-reliant, given the fact that there is what is called donor fatigue. So donor fatigue is really witnessed. You see our people in IDP camps and in refugee camps. We are relying on UN and relief supplies. Now, you have seen, people are appreciating that we are not going to again hear anything called poverty and hunger, and we are not going to survive on USA sorghum. You have seen. So thank you so much. We ca kek muɔ̈th wedhia, ke we kɔc Bor County. Kɔc dït kuɔ kedhia, ku jɔl a bɛ̈ny youth, we ca ke muɔ̈th wedhia. Alec Nhialic man cï we ŋɔ̈ɔ̈r, të jɔt we röt thïn nhial, agut bä bɛ̈n ke we lääu. So, Nhialic aa dhuɔl lɛɛc nɔm wek wedhia, agut cï kɔc dɔm këdɛn ë cän bï lɔ ŋen, kek piɛth arëët. Raan ku ye we nem në thaa thok ëbɛ̈n, ke wek kakuɔn ɣɔn ayak waan, ku wek wa neem, wec wa neem wäär, ku wec wa lɛ̈k buk pur, ku wa cï pur. Ka dhal wɔɔk në puɔ̈r yic, atɔ̈, ku ka na cï wuur, kë yï wuur looi yen ka yï looi, na cï wuur jam mïth kɔc aa pur, goku looi puɔ̈r. Ë puɔ̈r ke wa jɔ tiaam, puɔ̈r ë wa tiaam acän wa cïn gëëth. Ke wɔ ye kɔc pur, gɔl ënë, paan Bor ënë, acïn gëëth ënɔŋ wɔɔk. Ayuku lueel, ka buk lueel kënë, na nɔŋ të bï rɔt lëu, bï wɔ miɔc në gëëth, ke wɔ lëu buk paandɛn ëbɛ̈n, alëuku buk kan puur. Na cï raan piɔ̈u riɔ̈c arëët në mïthke, ë ka, ke kan waanda tëden ye lueel ye të piɛth, ku kɔn bɛ̈n ë guɔ̈pde, bï kan bï kɔ̈r cuïn. Pïïr, ba kan yic naŋ cäm, ku yen ke pïïr jäl abɛ̈i. Kakun ba ke looi yïk tajir ka ye thukul, ka ye ba la peec, ë ka kɔ̈k kɔ̈k, ku ca jäl kan naŋ cämdun yïn ca, yï cam paandu, kïn jäl ka ke la lëu në luɔi, ka ye ba la yuir, ka ye ba ŋu la looi, ke kë muhim, ee yen kënë. Yen ke kënë man ë raawë, nïïm ke diäk ëlä, alë bïn bï ke guɔ̈ɔ̈r ke cäm, ku ben ke niin alë. Lakin na dëkï ɣɔc ke wëu këde, dëkï ke ya kɔc yiën typhoid. En typhoid ke dɔm, ku cuïndɛn raawë, acïn typhoid. Ë miëth cu cil piny, cïn ka thii kɔ̈k cïn ke nueen. Kɔc cï wɔɔk, kɔc Bor County tɔ̈ kënë wɔɔk. Ayun Kuany, man tɔ̈ Australia, kënë akutnhomde. Kek aa pur ënë anɔŋ pëdɛn ke 15, ciëën ë tï paan Luɛnh Ajak. Yen ka cï puur, ë gɔl Ajaŋdït, abï la dɛɛny Many Deŋ, acï puur. So, ë cuɔl piny ëmënë, ku dom, ku ke cï kɔc lɔ bï domden bï nyuɔɔth baai. Ku yen ayuku nyuɔɔth ë nyin dhia. Raan cɔl Mayɔm Atɛ̈ny Waai, ë pur ënë anɔŋ pëdɛn ke ŋuan, ku nuth atɔ̈ ëtï, domde ke bï laŋ nɔm tï. Ë raan cï wɔ support, ë wɔ kony acän bï wɔ nyuɔ̈th luɔi, man an dek kɔ̈k paan acie kɔc aa pur. Diktor Ajaŋ Aliɛr Bɛ̈ɛ̈r, domde atɔ̈ tï pëdɛn ke ŋuan aya. Cï rau, nyin rau, jɔl ŋac, kɔr bï tem. Dumken aluɔk ke kɔckë. Ayul Acäŋ Magɔ̈k anɔŋ pëdɛn ke adë ke dhïc. Acï ke ŋadë, acï ke puur ë tï adë. Yen ke cäŋ ë thɔn Maguäŋ. Ë mïth ke lith, acï ke miɔɔc, na kun ë lith, ë domden acï puur dom ë youth, acï puur ë tï. Yen ke cäŋ Aluɛl Makuën Biöör, Mayɔɔk, ë pëdɛn ke, acï ke puur ë tï ke dhïc. Atɔ̈ ëtï, aka tït keek ëmënë. Yen ke caŋ raan cɔl Lir Anyiɛth, Lir Adum Gɔ̈k. Ee mɛnh Aŋakuɛth ya, pëdɛn ke atɔ̈ tï ke dhetem. Acï ke puur ke ɣɔn thɛɛr ɣɔn yen ë paan Lir piɔ̈u ka bï ke nyic apiɛth. Ajaŋdït nɔm. Yen ka cï puur kënë. Ke kɔckë, ku jɔl aa raan ëbɛ̈n cï jäl pur, acä kuën aa kɔc cï lɔ bɛ̈n, ku bï wɔ bï kuɔny bï nyuc kenë wɔɔk, ku luelkë puɔ̈ɔ̈rkë, ke kɔckë acuk ke dhuɔl lɛɛc. Ku ayuk kɔɔr bï looi an, raan ëbɛ̈n raan nɔŋ kë lëu, bï raan domde lɔ bɛ̈i, ku bï pur paanden. Yen ke yï cä dɔc li paanduɔn liëëc. Ku na cïn domdun cä puur, ku cïn weŋdun cä mac baai, ku cïn thokdun cä kuai, ke yïn bï kɔc lɔ neem ë cän ŋu duɔ̈ɔ̈r tɔ̈. Ladhim bï naŋ ke thëtëëdun yïn lɔ nïm baai. Kïn ë raan ë pan, kïn ë raan ë pan acie. So, wɔ nɔŋ amuɔn tït diäŋ kuɔ atɔ̈ ënë. Anɔŋ ë kakë ke kɔk nhiac ke kueen kedhia. Raan anɔŋ wëŋde ënë, Mayɔm Ateny Wai anɔŋ wëŋde ënë. En ke cäŋ Diktor Ajak anɔŋ wëŋde ënë. Ku jɔl aa ke kɔc juëc kɔk nhiac ke kueen, kɔc juëc anɔŋ wëŋde ënë. Raan ë Ayuɔ̈u Thëëi ku Miäkduur. Cɔk Anyaŋ, Anyaŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ka nɔŋ ɣöök ke tɛ̈ɛ̈n. Mɛnh Abuɔdit. Ɣöŋde tɔ̈ kënë ɣɛn tënë. Ke kɔc ke kɔc piɔ̈ɔ̈th naŋ baai, ku jɔk atɔ̈ baai, ku bɛ̈ɛ̈r atɔ̈ baai, ku yeŋö cï raan ɣöŋde nyaai, yen ɣöŋde lɔ luɔɔr baai ënë. Ë miëër baai. Kë mahim kɔɔrku arëët, kuanyku wɔ gëëth cuk bɛ pur, cuk bɛ tap cï man tɛp wɔ ke run. Dɔ̈ŋkï adë ariääk, ku acïn akuma, muladhama, wɔ neem ke bï looi, ke wek kɔc Bor County. Acïn kë ber, acïn piööc liu, ku ka cïn acäŋ liu. Dɔ̈ŋkï alɛ̈k ku bäk ke bï döön nïm ku bï ke geer. Ben kɔc ke ya dek, acan agok wɔ ke ya pur tëthiɔ̈k. Ke kakë, ke ka luɛl ke, na ye kakë paan Aŋakuei, ke kakë paan Aŋakuei anɔŋ të wɔ ke lueel thïn. Aba ke jäl lueel në kööl can ke ta ba ke lueel. Rin cɛn aca ke lueel an, ke cɔl Jacob Biöör Aliɛɛr. An, bɛ̈ny youth, baai dït ënë, na Aŋakuei. An, ka muk en tënë, an, raan gël kɔc. Ye raan niɔp, ye meth, ye thɔ̈, ya jïth. En ke të cïn akuany thïn, en ke bɛ̈ny muɔ̈k. So, we ca kek leec, wek kɔc bï la daai, ku wek kɔc cie kënë looi. Nhialic kenë week, ka bï wek ŋɔ̈ɔ̈r cï man wën. Wo cak bɛ muɔ̈th, bï kɔc daai, ee kënë në ye köölë. Ɛn ke raan cɔl Jam Many Jam, ɛn chairman Baidit Community, South Sudan. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k tɔ̈ ɣän kɔ̈k. We cak bɛ dhuɔl lɛc arëtic. Kë jam ɛn tënë, ë ciŋ cieŋ panda. Wäär, wɔ cï committee cu cɔl ë baai, baai la cath, acïŋ cieŋ baai, na le cath, ke kɔc yöör, kɔc diäŋ cï röt gam cieŋ baai, ku keek apur, apur apiɛth ë run yic. Gal Biɔ̈ŋ wek kɔc Baidit, piŋ statement kënë, Biɔ̈ŋ ë pur cï rakau, kënë ë pur Pagɔɔk. Të kë rɔt pur, ë Makol ë cuɛɛi, cän kɔc aa liu baai, kɔc aa bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r yɔu ku jɔl a cï rakau. Na lar Aŋakuei, ku kɔc aa pur bɛ̈n baŋ Aŋakuei. Na lar Pathuyith, kë rɔt looi ɛn. Kɔc ke Baidit ëbɛ̈n aa pur apiɛth, adumken acï ke pur apiɛth. Ka cïn cɔŋ lëu bï raan bɛ nɔ̈k në run yic. Ë riɔ̈ɔ̈c yen ke jël tɔ̈. Kë rou, ku yï kɔc kuɔn daai, tɔ̈ na ɣeer ku jɔl ɣän kɔ̈k. Ayuku lueel nɔn adë ke wɔɔk, na ye run bɔ̈, ke puɔ̈r bï dhil jɔpic. Ayuku nhiaar bï raan ëbɛ̈n bï dhil naŋ domde baai. Acie must, but na ye nyin löŋ, ke ke bï baai cɔl ril, community da cɔl ril, ë puɔ̈r bï kɔc dhil pur. Ku riɔ̈ɔ̈c abï dhil jäl, cän na ye kɔc rëër tök, kɔc kuɔ̈n nïïm, ke riɔ̈ɔ̈c abï dhil jäl alë, abï cïn riɔ̈ɔ̈c dït bï bɛ tɔ̈. Ke kɔc tiam ëmën, ee ke yen kɔc gam kat kat, ku na cï kɔc aa nyuc tök, ke kɔc, ke ka duɔ̈ɔ̈c cï lëu bï kɔc cï kï. So kënë, yï wɔ nhiaar, bï raan ëbɛ̈n, raan daai ye kënë, ku jɔl a raan nɔm piɔ̈u bï paanden bï ɣau, ku bï cieŋ, ë bï kɔc pur, bï kɔc ka riɛɛr puɔ̈u. Ë kënë abï baai cɔl ril, kënë abï wɔ cɔl nɔŋ ciɛɛŋ paanda, bï wɔ paanda nyai ɣau. So kënë, yen kek dïït, thön ku wek në ëköölë, yen ke message lɔ bï, Thaŋ bï bɛ̈n, abï naŋ kawaja cï kɔc bï ya kuɔny kulu zaman. Yeku lueel wɔɔk, berku röt cɔk piny, wɔɔk dhatu ma wala buk kawaja kuany. An kɔ̈k cï tɔŋ ke thɔ̈ɔ̈r thïn piny nɔm, ku cï röt cɔk piny, yeku naŋ rao, ke yï kawaja ye bï ɣɔɔc, ku leer ɣɛn piny, len kɔc kuɔny. So acie ke ye pur ke pɛ̈i, wai pur tiɔmda, tiɔm cï Nhialic cï bï lɛɛth. So en ke kar ku lɛ̈k wek kënë. Wek ca ke lec. Wundït da wacë wɛ̈ɛ̈r rabai, Pakol da wacë wɛ̈ɛ̈r kaar, Wundït da wacë wɛ̈ɛ̈r.